no kwithia wisilite mathinani mekivithukanio ta kuthinwa ni maimu woi mathabao makimusi kana ukethiwa wiona makwani mauwau makwatie kwithiwa uimenwa ni andu mana kana kwithiwa wia waku wina mathina. Yu Pastor Daniel John wa kanisa wa Word of God Chapel ula wikisioni cha 240 atoloni musini wa Masaku ena usungio wa mathina a monthe. Pastor Daniel John ni withiawa na mauthaithi kivathukanio chumwani ala wakaratu withiawa na uthaithi wa imwe kwa imwe wa kana akethiwa na uthaithi wa uvosio na uthasio wa chumwa kukethiwa na uthaithi wa kiokoni na kwambia saa nyanya ayithiwa na uthaithi wa uvosio na uthasio. Oingi kwatiania nake Pastor Daniel John kila wakana kwambia saa umwe na nusu kuvika saa ile cia wiyo va Mutongoi TV. Kwa uvombe ange nenania na Pastor Daniel John kwisila nambani ya simu noti mwonza imwenyanya ile inya noti 5 kana umwandike utumani mukuwi kwisila nambani ya WhatsApp ilani noti mwonza 3 inya mwonza inya 5 noti 9. Pastor Daniel John ena usungio wa mathina maku.